Hi everyone, I'm Chris. Make sure to subscribe and go follow me on Twitch, links down below. And today we're gonna to react to one of my favorite songs from one of my favorite movies, and it's the Jack Lament. But it's a cover. Yes, a Geoff cover. I'm so excited for this. And don't forget hit the bell so you never miss a video, and hit the like button too. I appreciate it. And activate the subtitles. Don't forget it. Let me know in the comments what do you think about this song, about this cover. Let me know what do you think about Geoff, and recommend me another song from Geoff in solist era or with voice play, or another band, another song, like always. But remember, be gentle, because if you're not, you are banned, okay? Yeah, I know you know it. I know you know it. So, of course, I know very, very well this song. So, I'm excited. And don't forget, always support the original content. Okay, let's check this out. There are few who deny at what I do I am the best, for my talents are renowned far and wide. Perdón por haberlo parado tan pronto, pero el toque del piano me hace pensar que esta versión es un poquito más tétrica, por decirlo de alguna forma, que la original, porque la original es más triste, pero al mismo tiempo es, digamos, tétrica, a falta de otra palabra mejor, y me encanta, me gusta. Además, como siempre, las puestas en escenas tanto de Geoff como solista o junto con Voice Play, me encanta el tema teatral que siempre usan para sus canciones. Un maquillaje espectacular, todo. Ah, bien, vamos a volver un poquito. There are few who deny at what I do I am the best, for my talents are renowned far and wide. When it comes to surprises in the moonlit night, I excel without ever even trying. With the slightest little effort of my ghost-like charms, I have seen grown men give out a shriek. With a wave of my hand and a well-placed moan, I have swept the very bravest off their feet. Yet year after year, it's the same routine, and I grow so weary of the sound of screams. Eso es a lo que me refiero cuando digo que es más tétrica que triste, porque en esta parte, cuando Jack canta esta parte, es realmente triste. Tú logras sentir el vacío en su interior del que él te está cantando, porque toda la canción se basa en eso, en el vacío que él siente a pesar de ser el rey calabaza, a pesar de ser el rey de Halloween, el amo del miedo, del terror y todo eso. Él siente un vacío en su interior, siente que le falta algo. Básicamente él te está diciendo de que está entrando en una etapa, digámoslo de cierta forma, como depresiva, al no encontrar algo que le llena, porque el asustar a la gente, de ser conocido como el Mr. Unlucky, eh, ya no lo llena. Entonces esta parte es muy muy triste, por eso él dice que ya ni siquiera lo siente en el interior ni en sus huesos, ¿sabes? Pero aquí Geoff le da un poquito la vuelta a eso y lo hace un poco más oscuro el cantar esa parte, pero logra sentir al mismo tiempo esa tristeza que te canta Jack en la película. Here, it's the same routine, and I grow so weary of the sound of screams. And I, Jack, the Pumpkin King, have grown so tired of the same old thing.
know somewhere deep inside of these bones an emptiness began to grow. There's something out there far from my home, a longing that I've never known. I'm the master of fright and a demon of light, and I'll scare you right out of your pants. To a guy in Kentucky, I'm Mr. Unlucky, and I'm known throughout England and France. Bonjour. And since I am dead, I can take off my head to recite Shakespearean quotations. No animal nor man can scream like I can with the fury of my recitations. I love it. I really, really love it. Recuerdo cuando descubrí Voice Play por primera vez, que fue con el cover de otra de mis canciones favoritas de la película de The Nightmare Before Christmas, que es Oogie Boogie Songs, mi segundo personaje favorito de la película, que yo creo que vendría siendo el primero más que Jack. De hecho, tengo aquí mi Oogie Boogie, me lo hizo mi madre. Ay, se me cae. Que recuerdo quedar fascinado con cómo juegan cómo jugaban con las voces. Em, y recuerdo a ver, el escuchar, de hecho cuando yo escuché esa canción yo no sabía que Jeff era el bajo, porque como les digo, era mi primera canción que escuchaba de Voice Play hace un par de años atrás. Y en esa misma canción, cómo jugaba con los rangos y todo, o sea, al escucharlo cantar normal y de repente ir alto y de repente de la nada llegar a los bajos más profundos del inframundo, eh, fue como, wow, Geoff tiene un rango espectacular, o sea, eh, conozco muy pocos cantantes que puedan hacer esa floritura con la voz, ¿sabes? De llegar de repente muy arriba y al mismo tiempo estar cantándote una octava más arriba y de repente 4 octavas más abajo, ¿sabes? Es como que, ¿de dónde eres tú, amigo? Tú no eres de aquí, ¿sabes? Eh, me gusta, me gusta. Es gratificante cuando escuchas a un cantante que pueda hacer esas florituras con la voz y que no es siempre monótono, que no es siempre canto muy arriba o canto muy abajo o canto aquí, de vez en cuando subo, de vez en cuando bajo. No, es grato escuchar eso. Y la voz de Jeff queda muy bien para esta canción. Como les digo, o sea, Jeff cantando en tono medio bajo queda ideal para esta canción porque como les digo, esta es una canción triste, es una canción de lamento. Por algo la canción se llama El lamento de Jack. Y queda muy bien. With the fury of my recitations. But who here would ever understand that the Pumpkin King with the skeleton grin would tire of his crown if they only understood? He'd give it all up if he only could. Cero. Oh, there's an empty place in my bones that calls out for something unknown. The fame and praise come year after year, does nothing for these empty tears. Mm. ¿Queda algo más?
all, Jeff here, and happy Halloween. This video was Ah, ya. Ah. Me fascinó. Me fascinó. O sea, como les digo, es mi canción favorita de la película. Eh, Me la sé de memoria. De memoria, la cadencia de la canción, el ritmo de la canción, los tiempos. eh, cada, cada escena y fragmento de esa canción me la sé de memoria. Los gestos que hace Jack me los sé de memoria. A ese nivel conozco la canción. Y obviamente la película la veo desde que tengo 5 años, ¿sabes? Es mi tradición de Navidad, es mi película de Navidad. Como para algunos es, no sé, Duro de Matar, para mí es The Nightmare Before Christmas. Es mi película de Navidad. La veo todos los años para Navidad, desde que tengo memoria. Eh, Como siempre, una interpretación espectacular por parte de Jeff. Nada que decir, juega muy bien con los sentimientos. Como les digo, es una canción realmente triste. Podría decirse que es realmente la única canción triste de la película, porque la canción de Sally tampoco es muy... No es tan triste como lo es esta. O sea, Sally te habla de que está atrapada y todo ese tipo de cosas. Pero Jack en esta canción te habla de que está entrando en una rutina de empezar a sentirse vacío y de entrar en un círculo de depresivo, ¿sabes? Eso es lo que te está contando, de a pesar de que ser el hombre más temido de la Tierra por eones y ser conocido como tal, y aquí y allá, y ser el rey calabaza y el Mr. Unlucky y todo eso, ya no lo llena, ya no siente felicidad en su vida, por eso dice de que se siente vacío en su interior, de que ya ni siquiera lo siente en los huesos, ¿sabes? Entonces, eh, Geoff juega muy bien con eso aquí en la película, te iba a decir, en su canción, juega muy bien con eso. O sea, es un poco más tétrica, no es tan triste como el original, pero sí mantiene ese tono de lamento que tiene el original. Em, y es grato, es rico ver eso, que juegue con esas dos cosas de un poco más spooky y no tan sad. Se agradece, o sea, como les digo, la voz de Jeff calza ideal para hacer este cover. Bueno, y como muchos otros covers, o sea, ya lo hemos visto. El rango vocal que tiene Jeff es impresionante, y les decía recién, conozco muy pocos artistas que tienen ese rango vocal, que pueden llegar muy arriba y muy abajo al mismo tiempo, solamente en una sola pasada, ¿sabes? En una sola frase de estar cantando aquí, de repente ir para allá y ¡boom! Irse hacia abajo, ¿sabes? Entonces, me fascina. Me fascina. Ah, it's all for today. I hope you enjoy it, and I'm Chris. And remember, always be gentle. Bye.